Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas anapauluan, awan makalapad. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Nakita akasarsarita na ka ni Carlo nga anak ti Balo. Wen, tatang. Oy, alis Itapay laeng. Ibagak, ajak kayat nga agdaton ken kaday di a Carlo. Ni tatang mat. Anya ka diti saan nyo apangayatan ka ni Carlo. Nataar, kanasingpot jay tao. Mabsog na ka nga ro, ti kinataer na, kan kinasingpet na. Saan mat asadot ni Carlo, tatang? Basta, tungpalan ti kayat ko. Awan maganap mo iti day di a klase ti tao. Awan tinasayat a masakbayam kunak manayin. Saan ko atarigagayan ti bumaknang, tatang? Ti kayat ko, naragsakak to iti sidong ti mapilik akatakunay na iti biyag. Ulitek alis, di naksukiran. Ti pagsayaatam tikit kitaek. Jak kayat nga agrigat kanto iti biyag. Pudno ka di tinasaw ni tatang mo, nga agar-aram kan ka day a Carlo. Kagurayo ka din ni Carlo, nanang. Agpada kayo ka di ka ni tatang. Ni, awan basol na tapno guraek. Adamot karbangan na nga agayat, anak ko. Kasta kumati kapanunutan ni tatang. Apay nga iso ti agpili iti para kanyak. Napintas ka ngamin. Ti kayat na ket makiasawa ka iti baknang. Nga uray saan ko nga ay ayatan? Saan anaragsak ti agasawa? No awan ayat iti nagbaetanda. Saan ka di, nanang? Dayta ti saan a makita ni tatang mo. Di na ngamin kayat amarigrigat ti agbalin nga asawang. Jakmat kayat ti makiasawa. No saan ko nga ay ayatan ti lalaki, nanang? No kasta, ay ayatom ni Carlo. Nabiit na pa'y dito lugar tayo. Nagsublilaang ti inana dito'y, idinatay ti asawa na, nga ama ni Carlo. Agpayso ti kunada, abulag ka no ni ayat, nanang. Bro, damang kong adda ka no sabsabungan dito'y. Pudno ka di? Wen bro, nagpintas abalasang. Ngam dandani tayon umintra iti barko, bro. Mapantayo iti sabali a pagilian. Daytang rod ket. Sapay masapul a single pa iti agdadamo ka nung agtrabaho iti barko. Kat dayta ti paglintagan ijayan ko. Iso ang masapul a single ka, saka tumapog iti barko. Masapul ang mapasungbat ko ni Alice. Sakbay nga umintra ang iti barko. Amangan no da makauna amang pasungbat kan ko ana. Numapasungbat mo, masapul a kasaritam nga urayin na nga agawid ka. Manipod sa bali a pagilian. Kapilitan na kasta, bro. Amo na ka di, kan tidadakkel na, adandani kan sumakay iti barko. Jack imbagbaga. No umay maninday di nga anak ni Norma, ibaga masaanin nga umay dito'y balay Narigat mat no bastusek ti umay sumarungkar kanyak, tatang. Paayam nga minin tapno saanin nga umay. Jak kayat day di a tao. Anya ka diti saan nyo akayat kan kuana. Awan na pulos sa nikwada. Anya nga iti pangalaan na iti pangpakan na ken ka. Awan pa'y uray, basit la bangkag amulaan da kuma iti kamuti laeng. At damat dagiti umasenso, nga uray awan ti dagada, tatang. Oy, alis di naksukiran. Awan ti ipakan na ken kaday jay. Ulitak manan, paayamon intun umay manain. Maya, baga mamit di anak mo. Tapaayan nanday di a Carlo nga anak ti Balo. Apay ay adiktaram di anak mo. No anya ti kayat na, di ba'y amlaeng. Anya ko mati maghanap na iti day di a tao. Ket no awan pa'y trabaho na. Dinamag mo ka ding awan trabaho na. Kanayon mo't makita ka rumrumwar. Mga no agbalbalug laeng. Anya nga iti amok. Ay, agatap ka manan ako nak. Anya nga iti pagbiagda, no awan trabaho na. Amu pa'y ngay.
Ang mga nulumang langan da pa'y amangan. Ay nakanor, madi timang tagibasit iti pada a tao. Di nakontraen si Kamaya. Bagbagam kid ti anak mo. Tamadlaw ko ket kayat na dayjay nga awan ng trabaho a tao. Agdataton ka di day a Carlo Kenken. Ha? Siguro. Kanayon mo't ngamin ijabalay. Oray siya kat nagdaton mat kanya. Anya? Ne, jak mo't nakita adim magas dito balayo. Banbantayam ka di akanayon. Di mo siguro nakita ngam namin adong nga imay dito'y balay. Kasta ka di. Kayat mo asawen. Nagdaton mo't kan ka. Kasta nga rod. Kayat ko asong batan tapno dua kamin. Kursonadak ka. Saan ka di ang nagtaal? Inton umay alawas ka dito ipapanyoy jay Pierre. Lumugan ka din iti barko akasiman. Wala nang. Mapan kami iti sa bali apagilyan. Sapay mabayag sa kan tumakaawid. Aganos tapay lang nanang. Sana bali. Dakkel ti sweldo iti kumpanya pagtrabahuan mi. Kanayon kanto apawitan iti kwartam. Ay, saan amaagasan ti kwarta ti ilew, anak ko? Aganos ta nanang. Ang kanayon nakto nga umawag. Ag-video call ta kanayon. Ang kunadam at ano kano adda ti barko iti katengaan ti taaw, narigat kano ti signal. Apama na makasanglad kami. Awagan kayo adagos. Masapul ngamin nga agurno nga para iti masakbayan tayo, nanang. Sa bagay, isaganaam ti masakbayam anak ko. Sana balikan niyak tabakita kaon. Ure addan edad jo. Ubing kayo pa'y lang nanang. Ada ka magayam dito tsindahan, ading Alice. Siyak ti imbaon ni nanang ang makitsenda. Manong Carlo. Mabali na mapantay ti restaurant. Pangasim. Ada ko man napatag nga ipagak. Ha? Saan ka di arumbang ani Ellen ti awisam amapan iti restaurant? Sino nga Ellen? Si katikat mo nga wisan. Ada nga min napatag nga ibagak. Pangasim. Napatag unay ti ibagak. Anya kumangay dayta nga ibagam. Kaslan napatagla unay Wen. Ngamin, mga numabayag aditag kita. Ha? Apay adita agkita ako nam. Isungarod ang mapanta iti restaurant. Ibagak kan kati amin, no apay. Agpakpakasakan ka. Tati nasamit awen mo ti balon ko amapan iti sabali apagilyan. Mapan ka iti sabali apagilyan. Sumakayak ngaminan iti barko. May saat ngamin asiman. Siman? Saan nga siman luloko? Apay anak ko nam asiman luloko. Nasao ngamin kanyak ni Ellen. Naararmam ka no. Kayat na kan asong batan. Kasano asong batan na, katjak mat inararan. Adda babaya nakitak akaaro bayo. No lumabasak, umanisan, ngam jak pa'y kinasasao. Diyay ka di blande ti buok nang adda tatu iti takyag na. Wen, ngam jak kaya't tikas jak lasi ti babae nga datatu na. Awan to pa'y tatok, isukit din. Kasta ka di. Ang saanan nga iso ti pagsaritaan ta. Ti idardarirag ko kun ka ti pagsaritaan ta. Limabas itay ni Alice. Ngam kaslaman na isang sangayan ti ragsak na. Apay an na isang sangayan ako nam. Dayta nga ro ti kayat ko amaamuan. Nakaisam, akaslada pakaragsakan na launay. Di mo ka di dinamag no apay. Damaga kumaangam agkan kanta ngamin. Ngam, naparata ka magna. Diyay ngay kaslawan bibiyang na, no ada makakita ken kwa na anakaraguragsa. Padasak man adamagan no agkita kami. Kaslaman di kunada ana inlove. Asino nga ta tinakainlavan na? Diyay siguro kanayon amapan iji balayda Anya,
Ay, sige, panawan kan. Oh, ningata, Carlo. Ha? Saan ang mabalinda ito eh? Para kanyak laong ni Carlo. Sa bali man tiragsak mo ita. Ada ka di rumbang amaamuan, Alice? Ni Manang Ron naman. Dakas ka din o naragsaka? In love ka di? Sikretok mata, Manang. Ang mayat tinaragsak. Tapno maliklikan ti stress. Interesado ni Ellen ang mga mo, no apay ang nakaragragsak ka. Tapay ka no? Idi na ibaga ka na isang sangayan tiragsak mo. Kaya't nakano amaamuan, no apay. Adda siguro matkarbangak amang limad iti makagapo. No apay ang naragsaka. Imbag, tanagranata dito'y dalan si ka Norma. Ada ka di masapul mo kanya, kakakanor. Awan ka sa pulakin ka. Kaya't kula nga ibilin kin ka, abagbagaam di anak mo, asar dengan nan ti anak ko. Sardengan. Diya maawatan ti ibagbagam. Ay, nagkaapoy kalakit dinaya. Sika ti imalaan ti anak mo, sana makawawat. Anya ka di ti parikot mo iti anak kaw. Nagtured nga agaram iti anak ko, ti anak mo. No kasta. Anak mo, ti imbaga ti anak ko nga. Wen, ngamjak kayat di anak mo apara iti anak ko. Naibagam kanyak akaayan ayat munti sabsabungam. Ti kadi anak ni kakakanor ti ibagbagam. Wala nang. Ang nagtulagan mi a sikreto pa iti amin. Tadi nakayat ni tatang na. Ti tatang na ka di ti ikabalay mau tay suti agpilay. Di na kanungarot kayat nga agregat ti anak na iti sidong ko. Awan kanung amin dagak. Matapobre kat saan met unay abak nang. Di na ka di amaw adandanikan sumakay iti barkaw. Imbaga ka ni Alice. Adi na pa ibagbaga iti ama na dahi abanag. Sana bala. Makagatang kan tumot iti daga. Nulakit di ta agimpen ka anak kaw. Dahi ta talaga ti ramidag nanang. Agurno nga. Tapno makalungaw tayo. Lumabasak pa eh. Imay ka di balay yun ni Carlo? Imay nga min dito'y balay idi kalman? Anya? Anya nga oras? Idi sardam. Ibagak amaturog dito'y balay. Ngam adda ka nung amin papanan na. Iso asaanan ang naturog. Pudno nga tatibag pagaday to'y nga Ellen. Anya ti ko nam? Diyak maawatan. Imposible nga min nga imay di tabalayo. Ada na panan na itay bigat. Kasano nga among adda na panan na itay bigat? Nagkita kayo kadi. Ha? Kwa. Basta amok nga ada na panan na. Hello? Sika ka di dahitoy, Carlo? Hello, sweetheart. Imunag kami ni ti barko. No nakaadayo kami. Ang mga nudya kon makaawag. Awan ka nung amin signal iti pagnaan ti barko. Kasta ka di, sweetheart. Agan-anad kayo akanayon, ha? Uray da kayo matdita, sweetheart. Kanayon kayo nga ganad. Imbag kada kami, Tada kami iti takdang. Angam si Kangay. Uray sa di no tayan ti may sa tao. No talaga mayra na ti aksidente ako nada. Basta, agan-anad ka dita. Uwin gayam, adaman damagak. Napan ka di ije balay da Ellen, idi kalman? Kunana anapan ka kano idi sardam. Anya? Kasano ko maamapanak? Saan ka diyan nagpakadaakan ka, amapan kamin iti pier? Adda kamin dito'y kanigayem ko ani Alvino. No kasta, nagulbud ni Ellen. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryeta yu italawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo,
ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nagrayo ni Carlo ken ni Alice, ngam saan akayat ni Tata Kanor, nga ama ni Alice, ngam ti di na ammo, may sagayam asiman, ti baro. Sinungbatan nga rod ni Alice ti panagayat ni Carlo, ngam inlimad da ti amin, tapno saan amamuan, ti ama ni Alice. Sakbay ang nagrumbuat ti barko, inawagan ni Carlo ni Alice. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adaman gayam damagak, napan ka kadi ije balay da Ellen iti kalman? Kuna na ngamin anapan ka kano iti sardam. Anya? Kasano ko maamapanak? San ka di nagpakadaken ka amapan kaming iti Pierre? Ada kami dito kinigayem kong Alvino. No kasta, nagulbud ni Ellen. Iso amas daawak itimbaga na anapan ka kano ije balay da. Liklikam da dya klase ti tao. Masiguradok ang makaaramid da iti kalukuhan. Pag kunam ang makaaramid iti kalukuhan. Kita ma, idida mo, imbaga na nga inaram ko. Ita, imbaga naman na napanak iji balay da. Ay, wanan niya. Adda ngamin panagayat na kan ka. Diyan mo. Basta timawatak at ulbod da ita babae. Sige nga rod, sweetheart. Agan-anad ka akanayon dita. Anak, asino di kasasaom iti cellphone nga inawagam iti sweetheart? Ada ka di kaayan-ayat mo? Adda kayo matgayam dita, nanang. Kunak man no napan kayo iti balay ti karo ba? Ti saludsod ko ti sungbatam. Adda ka di kaayan-ayat mo? Kuananang, ladingitek no saan ko anaibaga kada kayong. Asino ti kaayan-ayat mo? Ni Carlo. Oh, amom ka di ti bunga day nga inaramid mo, Alice. Nanang, pang-asiyo. Saan nyo kumapay nga ibagbaga ka ni tatang? Anyan tinaknakan mo ta sinong batam adagos. Kayat ko ang makasarita day Gia Carlo. No napudno mutlaan kan ka. Addan iti barko, nanang. Iso ti kinasaritak itay. Nagpakada ta agrubwatan ti barko ang nagluganan na. May sangamin asiman. Anya? May sa asiman ni Carlo? Hello, anak. Nagrubot ka din ti barko ang nagluganam. Wananan. Cargo ship da ito'y barko ngayon, meta. Para transport iti gasolina iti agduduma apagilyan. Amangan mat numapan kayo kadagiti pagilian nga da mapaspasamak agubat. Saan kami mat siguro ama iraman? Ta saan kami asoldado? Uray saan kayo asoldado? No pagdiskitaranda kayo dagiti managdakdakas. Di kayo kadiagdanag. Ijay kanugayam Saudi ti umuna apapanan mi, nanang. Papanan yung nga ijay. Ingkam agkarga iti gasolina, ah. Kalpasan na, kami kadagiti agkasapulan. Amang ano, ijay kano Amerika. Nagadukit di apagilian ti papanamon, anak ko. Agan-anad kayo nga rod, ah. Kanayon ka dumawat iti kaasi ti apaw. Uy, nanang. Bayam, taday ti aramiden mi kadagiti kakadwak. Malangan mo din. Babayan, nanang. Bye, anak ko. Kita ang dagiti nagdadakkel apatin. Makilumlumbada iti sikagan ti bapor. Una yan ganyan. Nagdadakkel apating dagita. Masida nga ta. Kasano ngay ang masida, katawan sa ti makadanon dito ang mangalap. Sabagay, adalam una yun tayo. Tilang nagdadakkel abapor ti makadandanon dito eh. Adayon ti ayan tayo. Awan pa'y matanawan abantay, wano isla.
Manungay nga oras akastoy nga awan makita adaga. Ha? Anya nga oras. Bulan ko na ma. Aya? Ay, kasano may nagbagyo? Gasang-gasat lang, bro. Ngam, awan pa'y matiimbagada, sumungad a bagyo. Nungay ada tayo ti katangan ti baybay kat ada sumungad a bagyo. Ay na, di ka madanagan, bro. Amo ti kapitan, ti aramiden na. Imbag, tanabayagan asan nga imay ti anak ti balo dito'y balay. Kasano ang makaumay kat nakadano nun iti pagilyan a destinasyon da. Anya pagilyan na sasawamit. Kasano ang makapan iti sabali a pagilyan dayjay. Awan sapay paggatang na iti baro akawas na. Saan ka manan amang tagibasit iti tao ako nak? Sana pa nang tagibasit dayjay. Ibagbagak lang ti pudno. Tapno ammom kanor. Si Mangayam dayjay a Carlo. Nagluganan iti barko. Di ka man maya. Nakamamuamot iti dayta. Nangag ko nga ron ti saritaan da ni Alice iti cellphone. Anya tinagsaritaan da. Si Manglad da kanon ijay Saudi Arabia. Agkarga kano iti gasolina ti barko da atangker. Agsarita taman iti nalapat si ka Alice. Anya ka diti pagsaritaan ta, tatang. Naibaga kanyak ni nanang mo, ngagsarsarita kayo pay lang iti cellphone iti dayjay a Carlo. Awan mo ter aramidon mi adakas. Saan ati dakas ti damdamagak? When no saan lang ti sungbat na? Tatang, Agsarsarita kayo kadipay. wen tatang. Anya ti imbilin ko ken ka? Saan ka di nga imbagak abaste demon dayjay tawan maganap mo ken kwa na? Ladingitak tatang. Ngamsakbay anapan ijay Pierre nga agturong iti sabali a pagilyan. Sinong bata kon? Anya? Pudno nga ron ti imbaga ni nanang mo? Asiman dayjay a Carlo? Ha! Amang ano kinabawan lang ni nanang mo? Pudno, tatang. Siman ni Carlo. Naimbag ta na sabat ka, Norma. Ada ka di ibagam kaka. Ayan ka diti anak mo. Ide imawag. Ijay kanumet Saudi ti ayan na. Ngam ijay sa kanumet Amerika ti sumaruno a destino da. Apay kaday. Ay kwa. Nadamag ko lang, mate. Kunak no kung kunadala nga may sasiman ti anak mo. Inka gumaak a pinagturpaos. Agyamanak iti apaw. Tauray marigrigat ak nga inana. Nakalugan iti barkaw. Dayta nga min ti arapaap na. Kasta ka de. Sige, panawan ka pa'y. Tanda pa'y papanak. Bro, sumardan pa lang ti barko dito yung isla. Mabalin ka diti rumar? Mabalin, ngam iti aglaw-law laeng. Sana mabalin nga umadayo. Intaman nga basit dita asidag. Diyak pa'y nakit-kita dito kahit. Ang agalwad ka, bro. Ado di tati babae, ababayadan. Aya? Apay marigrigat dagiti tattao dito yung isla? Kaslakastan sa, bro. Isumot ti kunatay may sa akadwata, ang nabayagan asiman. At dapay ka no nakala iti sakit na. Gapo ka dagita babae. Jesus, delikado nga roda. Ay, sana ka mapanagsorsor. Ha? Agbuyak langan dito ayan tayo. Si kamat. Nagtakrot kamatan. Apay, nalakamot ay ati maisagmak, bro. Da kayo ti masabat ko, Nana Norma. Apay adya kon makitkita ni Carlo. Ay, ada na panan na, balasang kaw. Mabayag pa'y sa agawid. Napanan na ka di, Nana. Diyak amo no ayan na ita. Kasjay nga minti trabaho na. Kanayon amayalis ti destino na. Anya ka di ti trabaho na, Nana. Para deliver ka no iti gasolina. Ano kasta? Delivery boy gayam ni Carlo. Sige, balasang kaw. Panawan ka pa'y. Ay, Nana, pakumustaam to ni Carlo no sumangpat ha? Sige, bayam taidanon ko ti pakumustam no umawag. Balasang kaw.
Inawagan na kakadi ni Carlo. Ha? Apay anadamag mo dayta. Inawagan na kamin. Napanpay ka no ag-deliver iti gasolina. Anya? Ag-deliver iti gasolina? Day tama tinyawag na. Saan ka ding imawag kan ka? Ha? Mabalin amaamuan ti number na? Ah? Kwa? Saan amay may sa ti usaran na number? Kasta ka di? Imbaga na kadikan ka? No sa dino ti ayan na ita? Anya itayan ti imbaga na nga ayan na. Ay, nalipatak matan. Kasta ka di? Nakaumay ka mat dito balay mi, Manang Rona. Nakitak ngamin ang nagsarita kayo ka ni Alice. Mabalin ang maamuan, tinagsaritaan nyo. Dinamag ko lang mat no inawagan ni Carlo. Ada ka di pa'y namnamam, nga arman na ka ni Carlo. Mangnamnama ak manang. Ngam, kasla ngamin adda relasyon da ka ni Alice. Ha? Pagkunaamat, Manang Rona. Adda napan ko inala apaw iti post office. Adda nakita ka parcel. Nagapo ka ni Carlo. Naka-address ka ni Alice. Anya? Agpaiso ka diti imbagam? Adda gayam ko iti post office. Mapanak ijay. Saan na bali? Tamam mudak ijay. Makunagak matno ko. Numaikanak iti gundaway. Alaak tinasao a parcel nga imbaga ni Manang Rona. Agsaganak tamapanakon. Naira nang agmaymay sa tigayam ko iti unag ti post office. Nasapapay. Mapansamot iti CR. Darasak, takitaag tinasao a parcel. At iti parcel. Saan unay matadakkel? Ikabil ko itibag ko. Tadakkel matibag ko. Malaon na. Agtugawak akaslawan tinapasama. Agin babasa ak iti magazine. Apaman ngagsubli ti gayem ko. Agpakadakon. Ay, imbaglakit din ta nagbayag ijay CR. Nana, naimbag abigat yun. Kumusta kayon? Nujak agkamalay. Si ka ni Alice, saan ka day? Wala na. Siya nga rod. Inawagan na ka din ni Carlo. Ada ka no impawit na aparakan ka ija post office. Mabalin mon ang mapanalaan. Post office, Nana? Wan, balasang kao. Ija post office ang nagpawit. Taas sidag ka no ti post office iti simbang ladan da. Isukuma ti mapan ko alaan, Nana. Inawagan nak namin idirabi. Sige nga rod balasang kao. Ingka nga rodan. Nana, anya ka di day taawit yo. Nadagsan samat. Yugyulaan tasyak ti mga awit. Itulod kayo pa ijabalay yo. Ay, saanan, balasang kao. Asidagmat ti balay may. Iyagyukit din, Nana. Di kay ko maagbabain kanyak. Tulungan kayo laang mat. Makitak namin kat nadagsan ti awit yo. Ayan na nga, dyan mo inala iji post office, anak ko. Idi dinamag da ijay tinagan ko. Imbagada nga da kano iti kalman ti parcel. Nga mas daaw da iti kitaan da. Taawan kanumatan. Anya? Agpukaw, ti maipawit? Mas daaw nga rod dagiti adda ijay. Tanakalistamat tinagan dagiti nagsangpat apawit. Kat adamot tinagan ko. Ngam idibirukan dati parcel ko. Awan matan. Kaawatan nga rod nga addaim mo nag-anangan, ano kasta? Day tangarod mat ti atap da, Nanang. Mga nulino ko nakalaang mat da dya, Carlo. Saan tatang? Ngamin, adanagan ko itilistaan dagiti nagsangpat a parcel. Saan nga ta napan inala ni Norma?
Nasaon ni Manang Rona, nakita na kanu tinabalkot suratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Nay, itamampay nga dagpukaw a package iti post office at daka di milagraw mapaspasamak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang ngagtiina ni Alice ti saritaan da Carlo kan Alice iti cellphone. Pinalutpot na nga rod ni Alice, kat nagpudno ti balasang. Naamuan nga rod ti inana, amay sagayam asiman ni Carlo. Ngam agdwa-dwa ni Tata Kanor. Iti sabali abangir, ingkagumaan ni Ellen ti agaramid iti istorya. Takayat na amatagikwan ni Carlo. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta yu itaalawas napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasaon ni Manang Rona, nakita na kanu tinabalkot nasuratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Itamampay nga dagpukaw a package di tapos office. At daka di milagro mapaspasamak. Mas daawak nga rod tatang. Asino nga ta tinangala iti para kanyak kuma. Kasano ngay amamwam? Kunada ije post office. Nayan plug kanu ti CCTV. Kaslada kanu nang ikat. Ay. Sigurado nga da nangala. Kat isumutla ang tinangikat iti saksak ti CCTV. Tapno saan amaduktalan ti aramid na. Hello, sweetheart. Ibalakad ko asaan kan nga agpawit iti package. Napukaw iti post office ti impawit mo. Anya, napukaw ko nam? Kasta nga rod, iso nga ibalakad ko asaan ka pa'y lang agpawpawit. Ang mga inside job mo tinapasama. Kasta ti atap ko. Kasano ko maamapukaw? Sayang ti impawit mo. Kasta ya? Uwan gayam. Agyaman na kiti panang tulong mo kaninanang ko Imbaga na tinaramid mo iti naudi pa nagsarita mi. Basit lang dadya abahanag. Rumbang lang at tulungak. Tagmay-may samot ngamin. Jak nagkamalian ang pilikan ka, sweetheart. Di na ko man patiray ukan, sweetheart. No si kamot ti makakita iti kasjay, sigurado at tulungam. Saan ka di? Kasta man ti kayat kukan ka. Alang rodan, inton maminsan ton Bye, sweetheart. Bye, sweetheart. Day, papanabon anak ko, nakarubwat ka man. Mapanak pa'y ije balay da nana Norma, nanang. Inak man mat kasarsarita, tagmay-may sa ngamin ije balay da. Sa bagay, nakadalos kan nakalaba ka mutten, awan mo't aramida mon. Wananang, imbagla nga damot kasarsarita na. Ay mayat day taan na panunot mo anak ko. Kaasi mo tiin na ti kaayan-ayat mo. No siyak ti agmay-may sa diti balay, ay talaga kasapulak mo ti kasarsaritak. Amangan numaladawak nga agawid nanang. No ibaga na nga ijayak amangal daw. Makipangana kun kankwana. Buwan anak ko, siyak tun ti agluto iti pangaldawan mi kan ni tatang mo. Naimbag abigat yun, nana. Madamamat gayam ti panaglabayo diti arubayan nyo. Naimbag abigat mo ba't balasang ka Ilabak man dagiti kurtina kan ambong ti kama.
Tanay, mayat, tinit na. Wen nga rod, nana. Kalkalpas ko lang mo't naglaba. Imayak, tapno adamot ka sarsarita yo. Agmay-may sa kayo ngamin ditoy. Mariknak nga agpayso ti ilaw, kau no kastoy nga agmay-may saak. Sige, nana. Tulungan kayo nga aglaba, kabayatan ti panagmarites ta. Anya ka diti umay mo imarites, balasang kaw. Kumporme ditan ati mapagsasaritaan tayo, nana. Imbag lakit din tayo may kabalasang kaw. Marayawakan ka. Wen, nana. Tapno saan nyo unay amarik na ti iliw yung. Iliw nga agpayso, ti ko nada asakit nga awan magatang nga agas na. Mamati kayo kadimat at ikatawa? Makaagas iti iliw, nana? Ay, wen, balasang ko. Ad-ada amariknak ti iliw ko no agmay-may saak, nga awan ka sarsarita. Kumpirmado nga da relasyon da Carlo kan Alice. Asino tinangibagakan ka man ng Rona? Nakitak ni Alice iji balay da nana Norma, iti lima basak ijay. Naragsak da adwa, madamati pa naglabada. Anya? Adda ka din ni Carlo? Kat sinang patanan? Ha, di lang mabain. Jakmat nakita ni Carlo? Matlagayam. Apay anapanday di a babae ije balayda. Iso ka din ti mapanagaram. Agaram nga ta, tigagara na ijay. Apay nga aglablabada adwa iti ina ni Carlo. Agpakalaing day di a babae. Tapno ibagakan ka man ang Rona. Dinakpay lamaartapan ni Alice. Napintasak mat. Ay na, napintas ka nga agpayso. Ngam apay alinabsan ni Carlo ti balayo. Ijay mo't balay da Alice tinapanan na. Ha, may samot day di amulagat. Ngam idini sa makidilim mabas. Imisam mat. Apay, no misam kan ka, guston kan ka. Natural! Bro, adda ka no bagyo sumungad. Ha? Ay na, mataktak man ang tibiyahe tayo. Ay, ibaba tayo kanon dagiti angkla. Nagdadakil dagiti kawar. Nakaikabitan dagiti angkla. Ala, itinagtayo amin dagiti angkla. Imbagla, asan nga iduron ti daluyon ti bapor. Naitinagan ti dadu mga angkla. Si Mardeng agpayso ti barko. Palabsan tayo pa'y ti bagyo. Ay, sapay mangrugin apumigsa ti daluyon. Nagngangato pa'y mo't ngarod. Imbaglangan tasan nga ijay kating nga anti tao ti ayan tayo. Ay, dahito'y tirigat na ti kastoy at trabaho tayo. Una, ngam adulat tamot ti mangayat nga agbalin asiman. Panawan kayo nga rudan, nana. Umayak tumanan. Agyaman ak iti iyo umay mo balasang kaw. Awan anyaman na, nana. No kayak yu ti agaliwaksay, mabalin yu mati pumasyar ija balay. Si kalaagan ti umay pumasyar no at dawayang balasang kaw. Wana na. Numalpas ko ti trabaho ija balay, umayak tumanan. Amuda ka di ija balayaw nga umay ka ditoy. Nagpakada ka ni nanang, nana. Narigatan no sa anak nagpakada. Birukan nak ni nanang no di nak makita. Ay, wen balasang kaw. Agda naglakit day no di naam mo tinapanam. Nakamamak mo ti kastoy. Nakapigpig sa dagiti maisaplit at daluyon iti barko. Ay, huwag na ron. Iswarong banglaay. Ngagkamang tayo iti apo. No awan ti angkla ti bapor. Maisadsag iti no sa dinuditan. Isungarod nga angkla ti simbolo ti sinan. Maitinag da. Nukas diyang adda peligro. Kas iti bagyo. Kastoy gahem ti dep ti agyan iti barko. Tilaan pagamkak. Kat dagiti perata. Nangruna dagiti nararangas. Agdang randa. Kan agtakaw dapay. Alaan dati kayat dangalaan. Saan tayo mo't ngayon aman nakigubat at madarmas tayo. Tangkar mo't ti ayan tayo. Tas nga diyay na ipadamag iti napiit. Madda ka no inagaw ti rebelde a bapor. Pinagbalin da hostage dagiti tripulante. Ay, nambag pinalubusan da ida kalpasan ti mano abulan.
asino ti magmag na. Si kamot gayam alis. Papanam ka di mat, Ellen. Awan pa panak, ngamsi ka. Nagkapukan samot dita balay da Carlo. Adda ka di dita, iso asinang patam. Awan ni Carlo, taadda iti sabali a pagilyan. Napan ko lang kinasarsarita ni Nana Norma. Tapno saan nga agliday iti kaawan ti anak na. Amok nga da ijay sabali a pagilyan. Apay nga rod anapan ka ijay. Ammom nga adda ijay sabali a pagilyan? Kasano nga ammom? Kwa, kano si ka tinakaibaga? Naamwak laeng ken ka. Amangan no agatap da siyak tinangala iti package. Na ilanad ijay tinagkapuan na apagilyan. Oh, apay anapaulimag ka, Ellen? Ay, kwa, awan. Sige ha, tadagayan pa pa na. Oh, apay ama ikulkulon ka, anak. Kwa nanang, idi ngamin nagsabat kami ka ni Ellen. Imbaga na nga amunang ada ni Carlo iti sabali a pagilyan. Imbagayo ka di? Saan man? Ang apay nga amuna. Saan mo samot nga imbagbaga? Saan mo't nga rod nanang? Iso amas da awak no apay nga amuna. Sigud ka ti ibagbaga na. Delivery boy lang iti gasolina ni Carlo. Apay ang nagsaritaan nyo ti maipapan iti dayta. Madlaw ko ngamin akasla di na kaya't ipapan ko iti balay da na Norma. Aba nga no nasakit tinakam na. No makit-kita na ka amap-mapan iti balay da Norma. Kaslakas tangarod, nanang. Ti pagsid na awak. No apay nga amuna nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan. Nana, madamag kuman. Nasa uyo ka di ka ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan? Awan mo tinangibagbaga ak balasang kaw. Apay ka day? Mas da awak ngamin. No apay nga amo ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan. Dinamag mo kumaan no nakaamuan na. Dinamag ko nana. Ngam kasla na igalis ti dila na. Tako nana, asyak ka no tinakaamuan na. Aguray ka man. Adda ka di makagapaw no apay akayat mo atakwatan no nakaamuan na. No awan tinakaibagakan kwa na. Amangan no nakita na ti impaw it ni Carlo. Iso nga muna ang naggapo iti sabali a pagilyan tinasao a parcel. Maawata kunti kayat mo asawan. Kuna ni Carlo, bye-bye amon. Itaman pa'y nga granata dito'y dalan, ading ko. Wen nga rod, manang Rona. Naalam ka din ti package mo iti post office. Napanak, ngam awan mo't. Awan? Anya ti kayat mo asawan? Nakitak pa'y dayjay Basit a balkot. Kaslaman basit a karton. Di nakadano nak iti post office. Binirok da. Ang mas daaw da tanagpukaw. Di da mabirukan. Saan nga agpukaw no awan tinangala? Hello, sweetheart. Kumusta ka? Hello, sweetheart. Kasayatak dito Indanon ni nanang ti kinaanos mo mapan iti balay. Kakaasimat ngamin. Si kaman ti agmay-maysa iti balay mo? Gapo iti kinaanos mo. Addan ti panagayat ko kan ka, sweetheart. Kasta akmat, sweetheart. Ay ayatan ka unay. Iso napatag kanyak dagiti napatagkan ka. Into nagawidak. Agkalaysatan. Ha? Adakan ka dayta. Ang mabayag pa iti panagawid mo. Imbaga ni Carlo nga inton agawid. Agkalaysa kami kanon, tatang. Kaano nga agawid? Saan pa'y nga ammo no kaano? Di mo pa'y ammo no sigurado dayta. Naunday pa'y apanawain.
Adaw ti mabali na mapasamak. No awan lakit ni timang lapad, matuloy. Ay, saan ka nga sigurado? Di mo amaw dagiti paspasamak. Nang runa, taadayo kayo iti tunggal maysa. No siyak, awan parikot kanyak, tatang. Ngem di mo amo ti panunot ni Carlo. Lalaki dayjay. Among kadi, idilima basak iji tiyangge, nabartak ni Tata Kanor. Ibagbaga ng agasawan to kano daalis kan Carlo. Anya? Saan nga taas sa ulaang kinabartek dayta? Dayta ti jakam mo. Basta nangag ko nga imbaga na adanda ni kano makiasawa ti anak na, kat ni Carlo ti mga asawa. Ay, saan ang mabalin? Masapul asyak ti ikalay sana. Nabartak ka kadi? Kasano ko maasi ka kat di nakapay inaram? Aha, agore ka. Anya ti makita iti basuraan nyo? Eh, apay, anya ti dakdakamata manang Rona. Dayta jay nakitak abalkot di parcel ni Alice Kasano nga adda ditoy? Sana. Ang mga nukaing-ingas nala siguro. Napidot ko dayta iti kalsada. Ngam imbasurak matlaang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, kanayon amapan ni Alice ijay Balayda Carlo. Tamaas yan iti bakat ng agmaymaysa. Naragsak mat ti bakat. Idinadamag ni Ellen dayta. Nasuron. Iti mat ayanda Carlo. Madanaganda. Tanapig sa ti bagyo iti taaw. Nagamakda kadag iti kakadwa na asiman. Iti may sang aldaw. Anagsabat da Alice ken Ellen. Adda nadlaw ni Alice. Mas daaw daytoy. Nuapay nga mo ni Ellen. Nga da iti sabali a pangilyan ni Carlo. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Dayta tinakita kabalkot di parcel ni Alice Kasano nga da ditoy? Ay, sana. Ang mga nukaing-ingas na laong. Napidot ko dayta iti kalsada. Imbasurak matlaong. Agure ka man takita ka na imbag? Ay na, umay kakit di ijay kusina manang Rona. Tadamakan ijay. Bay am daytan. Awan ka is kan na dayta. Napidot ko lang ko na lang arudin. Umay ka. Ay, hindi nakiguyod Kaya't ko makita na laing. Magitlaang. Ay, Diyos ke. Napanalat ta kinita. Isuday ito'y ko naktumat. Kasano na alang? Ay, diyak ka mo. Basta napidot ko dayta. Awan karganay di nakita. Imbagta na sabat ka dito'y dalan. Ada ibagak, ngam pang-asim, ta saan mo nga idanon ka ni Ellen? Anya ka di dayjay, manang. Napanak namin iji Balayda. Kat nakitak ti balkot ti parcel mo. Kat kapadpada tay nakitak iji basuraan da. Napisang laeng ti ada surat na. Kunakun kat. Mas daawak ngamin no apay nga munang ada iti sabali a pagilyan ni Carlo. Kaawatan nga da ng basaan na. Ay, ladingit at tinapasamak. Ni Jack amo akabaulan na nga aramidan ti kasjay. Awan mat ti basol mo itinapasamak, manang. Siyak ngamin tinangibagakan kwa na nga ada parcel mo iti post office. Kasta ka di. Anya ngay nga rod. Saan mo mat nga amo akas jay ti mapasamak, manang Rona.
Paiso ti atap ko. Nga adda na ngala iti parcel nga impawit ni Carlo, nana. Sino ka di tinaturad anangala? Kuna ni Manang Rona, nakita na ti balkot ti parcel ko. Kunamot ni Ellen, anapidot na kano nga awan karga ti parcel. Ay, saan tayo nga amuday tabalasang kaw? Bayamon. Wanana. Ay, sayang lang amin tinagbanugan ni Carlo. Ay, katanya pa'y nga eh. Adaditan ang awan maaramidan tayo. Naturad anang aramid iti kasjay ni Ellen. Ay, adon a beses tinapalabas ko akalukwan na. Ay, napasensya amlatan. Saan na bale? Taamumon ti ka mabalin na. Makapadismaya ti kasjay nga aramidan na, nana. Awan mo ti amok nga inaramid ko amadikan kwa na. Hello, sweetheart. Imbag man ta nakaawag ka manan. Ada ngamin signal iti ayan mita, sweetheart. Basta da signal, umawag ka kadagos. Pudno ti imbagam, arumbang aliklikak ni Ellen. Ada ka di naramid na, Amadi? Amom, nakita ni Manang Rona ti balkot ti parcel iti basuraan ija balayda. Anya, kasano na pasamak dayta? Saan tayo nga amo? Ang amtiin rason ni Ellen, napidot na kano nga awan kargana. Iso nga basura na. Amangan mo't madam amuna iti unag ti post office. Iso anawaya na kaunag. Mabali na kasta. Ang lipata mo dayta, sweetheart. Ala, umawag ak tumanan. Agsaga nakakit dita into nagbakasyon akton. Nagkalay satan. Adakan ka dahita. O sige, sweetheart. Bye. Bye, sweetheart. Awan nga tati makalap pa di ti plano na amang ikalay saken ka. Panagkunak kat awan, tatang. Saan mo't atubang ti inana, tanasingpot mo't. Kat no babaero ka no ti siman. Iso nga raw nga ibagbagada siman luloko ka no? Saan mo't siguro nga amin, tatang. Adamot nasingpot, kan nanakman. Makita Awan kahit panagtalag ko iti dayja asiman. Tatang, awan pa'y ti inaramid na amadi. Ngam husgaan nyo matan. Ado nga raw tinadamdamag ko asiman aman lulukaw. Para kanyak, dakkel ti panagtalag ko kan ni Carlo. Sapay kumaa, nang runa kit adamot itsura na. Amangan numasair mo ti anak mo, iti kanayon mo apanang tagibasit, iti kaayan ayat na. Panang tagibasit ka day ti panang ibaga iti mabali na mapasamak. Edi damo, adi mo pa'y amo asiman. Dimon kayat, takunam amarigrigat. Itatada ka baalan na. Adamanan maibagam. Nawada ngamin ti panagpampanunot ko. Saan akas kada kayo anakiting? Amok pa'y, no asino tinakiting ti panagpampanunot na. Maya! Ay, naipamaysa kami di ta panunot mo, asikalaang ti usto. Ngam di mo amo, nga ado ti atap mo, akilaw. Hello, anak. Kumusta kan? Diyak kayam na ibaga kada kayo, tinapirmaan mi a kontrata. Medyo mabayag adi kam agbakasyon. Tapno, maisaganaak ti kalay sami ka ni Alice. Kasta ka day? Mangipaw itak to iti paggatang nyo iti materyales. Patakalan nyo, kayan patarimaan nyo ti balay. Jay duma nga ipauit mo. Idulin ko pa'y anak kaw. Mangipaw itak to manan, tapno adda usarin nyo, nanang. Waan anak, mangkita akon kadagiti nalaeng a karpintero. Umumay ka di pa edita ni Alice? Waan anak, nasingpan tinapilim a babae. Saan pa'y ama nagsursur akas kadagiti daduma? Nalaing nga ngagpilyo niya, nanang. Isong agpada kayo anapatag iti biyag ko. Malangarod, umawag ak tumanan. Bye! Bye, anak! Bro, saan ka kadingan babawi? Iti kabayag ti pinirmaan ta kontrata. Mailaw ka na ya. Tano siya, kaya't kung aminti makaurnong, tada isagsaga na ah. Sa bagay, numabayag adita ag bakasyon. Mabaybayag mo ti itad da bakasyon ta.
Makaurnungak to iti pagkalay sa amin ka ni Alice. Talaga ka di nga ison. Di ka kadi agsapul iti sa balay. Iso tinakariknak iti napudnong ayat, bro. Awan makalapad kanyak amang ikalay sa kankwana. Kasta ti may bagam ita. Hangam, no adda makitam anapimpintas. Ay, amangan mo isukat mo. Nasingpot ni Alice. No isukat ko. Amang ano makatumpungak iti mangirurumon ka ni nanang ko. Napatag kanyak ti inak. Sa bagay, manmano tinasingpat ang manugang. Nang runa, iti kastoy at trabaho tayo. Taman mano tayo nga agawit. Nana, apay anak kaidda kayo kat aldawan. Adda ka din ba di amarikrik na yun? Ay nahawan nga root palasang ko. Malaminak matan, kan nasakit ti ulog. Dapadapan kayo man. Sus, nagbara kayo, Nana. Ala, agsubli kayong agad na. Tain nakgumatang iti agas yun. Ay, jak pa'y ngamin nagtumar. Tanay ra na nga awan ti agas dito'y balay. Sige, tain nakgumatang, Nana. Anya ka diti kayat yo akanan. Ay, kumpurmiditan at tinapay balasang ko. Sanak batla nga makapangaan. Masapul amangan kayo, Nana. Uray sa gabasit laeng. Ad-adda ako mapsot kayo no di kay mangan. Ay naayong paglakit din tada ka balasang ko. Kasano aklaeng no awan ka. No saan kayo latang agimbag babaan iti agas agatangag. Ipan kayo laengan iti doktor. Hello, anak. Apay nanang, masakit kayo? Ay, gurigor la siguro da ito'y anak ko. Imbag atay may ni Alice, napangimatang iti agas. Nasayat nga ro tayo may hindi tananang. Wan nga ron, nasingpet talaga ni Alice. Di nakbinaybayaan tag may saak ka no. No di kayo pa'y laging bag. Mapan kayo iti doktor. Ay, basit lang nga sa gubanit da ito'y anak ko. Sana masapul ang mapanpaylaang iti doktor. Adalakat agas a para gurigor. Agina na kayong orod nanang. Umawag ak tumanan. Sige, anak ko. Bye. Adda maangot ko ana lang si kakadiday ta Alice. Awan mo't sabali ang masabat ko. Saan nga ta abukod mo apay od ti maangot mo? Awan ba't maangot ko? Nabang lumot ti aglawlaw ko no magnaa. Nagtsak agkamali. Naggapo ka di tabalay da Carlo. Napan ka dinagapon dita. Aggurigor ni Nana Norma. Inggatangak iti agas na. Dakas ka di ti tumulong. Ti dakas kat jay mangala iti saan na ako kwa. Asino tinangala iti saan na ako kwa? Day tangarod ti saludsod. Asino nga ta tinangala iti saan na ako kwa? Aping ibagbagam day ta kanyak. Ha? Anya ko matibibiyang ko. Ti tao nga addaan na saya at apanagpuspuso. Makaamiris. Malaksid no talaga anangisit ti tulang na. O sige, panawan kan tada pay nasken nga aramida. Nabagas ti panagsasaw ti salbag a babae. Adda nga taam muna. Kasangsangpot mo, gamkasla naman ang papanam anak ko. Agsubliak iti balay da Nana Norma. Tamasakit, nanang. Anya, masakit ni Norma. Ay na, kaasimot nga rod. Ay, pagmadyan na ti agmay maisa. Mala, ingka nga rodon, anak ko. Barang no agimbag adagos. No saan pa'y nga agimbag? Kapilitan akaduak amapan iti doktor. Ay, wala anak ko. Talaga narigat ti agmay maisa. Nang runa no agsaksakit. O sige nga rod, nanang. Panawan kayo pa'y. Sige. Ilutuam iti sopas no awan ganas na amangan. Agoray ka man, Manang Rona.
Imbagam kadikin ni Alice ti maipapan iti balkot a nakitam iti basuraan mi. Ha? Wan. May sakamat adang nga. Napidot ko kunak lang arudan. Kasta mo ti imbagak. Imbagak ang napidot mo, nga awan kargana. Ay, may saka alaw-lawatira. Sa lawasaw. Ngam sana nga agar aramid iti saan apod no asarita. Pudno ti imbagak. Ha, panawan ka man langan. Manang, apay akas lang makapungtot ni Ellen anang panaw kan kaitay. Ay, imbagam ka de, ti maipapan iti balkot ti parcel. Saan, Manang? Pinasagidak lang, idi saan ko ang nagustuhan ti imbagana. Idi nagsabat kami ije dalan. Diyak impagarup ang makaaramid iti sana nasayaat. Mamati ka kadi iti imbagana ang napidot na nga awan kargana, Manang? Ay, ay, diyak mo, tadyak nakita. Narigat ti agsasao iti saan ang nakita. Sabagay. Sige Manang. Mapanak pa ije balay danana Norma. Aggurigur ngamin. Nana, kumusta kayon? Anya ka diti marikrik nayo? Ay, mayatan balasang ko. Agyaman ak iti panangasikasom kanyak. Awan anyaman na, Nana. Tinapatag ita kat nagimbag kayon. Ay, nagasat ti anak ko ta nakatumpong iti kasken ka. Una yan, Nana. Uray asinumot siguro. Aramidan na tikas iti inaramid ko. Taagmay may sakayo kat ngarod dito eh. Adamat, dagita ka aruba, hanggang didak pa'y imay kinita, hindi masakitak. Si kalaang matimay. Ang mga nudidamat amo ang masakit kayo, Nana. Ngata, balasang ka. Hello, anak. Kumusta kayo, Nanang? Naimbag kayon? Ay, wan anak ka. Day takit gapo ka ni Alice. Into naan anay, ti panaging bagyo, ingkay to gumatang iti materyales. Dayta nakalista dita insent ko kada kayo alistaan. Ipakita yo dayta iti paggatangan nyo, ha? Wan anak. Ang nagaduma dya inlista mi djay. Nagdakala na balay. Tapno addan to pakaangayan ti reception ti kalay sami, ha, Nanang? Iso gumatang kayo, ha? Wan anak ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryeta yu italawas ang napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Rona ti balkot ti parcel, nga da iti basuraan da. Anakanagan kani Alice. Nagatak nga rod da ito'y, katindanon na kani Alice. Kabayatan na, imandar ti kinaawan panagtalag, nila kay Kanor kan ni Carlo. Iti sabali a bangir, plano ni Carlo, ngagpatakder iti dakkel a balay. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawas a napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wan anak. Nagadumat dya inlistam ejay. Nagdakalan ngay abalay. Tapno isun to ti pakaangayan ti reception ti kalay sa Nanang. Iso agumatang kayo. No iso ti kayat mawak. Matong pala. Agyaman ak, Nanang. Ay, padasan nyo man nadamagan ka ni Alice, nagiti kayat ng abay. Ninang, kaninong, inton madanon ti kalay sami. Ay, nasapa pa'y unay dagita, anak. May mayat no nasapa na ng teatrasado. Sa bagay matkit di ah. Nala, walay da kayo mananang.
Ilis tayo man, ti kayat yung agbalin nga sponsors. Ilistak laang ngamsaan ko pa'y idakasaw ta mabayag pa'y mat. Di ka pa'y mat-agawan. Madamamot gayam ti lutom anak ko. Wananang. Apay nga damaangot ko nga agat gas. Kitaam amang ano na idap mo ti apoy day tamay sa abarnar. Saan mo't nanang? Kasla ititangki ti LPG ti paggapuan ti naangot. Kita man. Lakay! Nagipugso ti amoy ti tangkay! Ay karuba! Harayaton na kami! Nasigudan dagiti karuba na sabsaban ti apoy. Hangam, kitaam ti anak ta. Ay, sakruya kun ti anak ko. Awan puot na. Nakiktot siguro. Ay, napgas lakit di ti rupa kan ulo na no makapuot. Ay nauram pati ti buok ti anak ta. Itayo ni Jay Lugan. Darasam! Darasam! Mapandayan! Awan pa'y puot ti anak ta nga inyo nagda iti emergency room. Di ka man sangit asangit. At ada madanaganak. Sana matay ti anak ta. Ayun ay lakit nga roden. Kayong tulangan ti paglutuan tayo. Kitaan. Rumuaran ti doktor. Sabatot na pagdamagak. Doktor, kumusta ti anak ko? Urayan tayo makapuot, Mrs. Normal mat dagiti vital signs na. Awan ti pagdanagan tayo. Agyaman kami, doktor. Anya ti ko na ti doktor. Normal ka numat dagiti vital signs na. Ngam, awan pa'y ti puot na aging gaita. Sigurado anasinit ti rupa na. Kanda dumaapasit ti ulo na. Kasi mo't yan anak na. Anyan tungatan ti tsura na inton maimbagan. Aglading ito lakit day inton makita na ti tsura na. Nalaad taon. Dahita ti paglading itak unay. Nakapinpintasan dyan anak na. Ngamita, napuura ng tirupa na. Anya pa'y itan ti masakbayan na. Sigurado lakit ding agsanod ni Carlo amang ikalay sa kenkwana. Masigurado ka doble ti sa amarik nanto ti anak ta. Tinapasabak iti rupa na. Kanti mabalin a panangisin anto ni Carlo kenkwana. Kumusta ni Alice? Saan ang matagtagari di anak ko? Sigurado nga aglita ito na ijay. Inton maikat ti benda ti ulo kan rupa na. Ay nakakaasimot ni Alice. Anya ka di tinapasamak. Aglut-luto nga rood. Idikwan, ada na angot na nga agat gas. Idi kitaan na kuma. Ustumot anagipugsun iti apo iti tangke. Iti tangke ti LPG. Ay na, pagrigatan na no daan ti tangke ti LPG ita makadisgrasya. Uwin nga rood isumat lagayam adidan awatan no aglatlati ti tangke ti LPG. Ay na, day tatisang kay bilin ti anak ko. Maday, tidaan at ang kitil, PJ. Saan kaming tun nga agusar ti kasta? Agusar kaming tulangan iti kayo. Ay, kasayaatan magkat ti agluto iti kayo. No at dalaki di mangayaw. Hello, anak. Adama di adamag. Anya day tananan? Na-aksidente ni Alice. Ada ija ospital. Apay, anyat na pasamak. Napugsuan sa kano iti LPJ. Daan kano ti tangke anagatang da. Kumusta ita ni Alice? Idi na pa ija ospital. Saan amatagtagare? Nabindaan ti rupa ken ulo na. Nakakaasi ti langana. Gatangin nyo amin nga agas na nanang. Kanda kayo timang bayad ti bill na iti ospital. Wan anak. Ay, adaman damagag anak ko.
Kayat mo ka di pa ini Alice nga uray 5 adaan. Oh, apa yan naliday ka, bro? Anda ka di parikot. Nadisgrasya ka nun ni Alice, bro. Anya? Kat, kumusta nga itan? Nauram ka no ti rupa kanda duma pa sa ti ulo na. Ay, no nauram, sigurado, nadadaal ti pintas na. Kaasimot ni Alice. Sigurado ang nalida itaday jay. Ay, lakit di No siyak ti mauram ti ropa na, ay, Jack Maklon. Nang runa, no awan pa'y asawak. Sapay awanak mo't itisibay na. Anam, bro, ituloy mo ka di pa iti planom, apa nang ikalay sa kankwana? Anya nga tayo tanti tsura ni Alice. Inton maimbagan tinauram arupa na. Masigurado anapin pintasak ngam iso. Sigurado asaanan nga ikalay sa ni Carlo. Addan namnamak ni Carlo. Ay, kasimot ni Alice. 5 ada din na oras. Malas na. Inton sumangpot ni Carlo. Aramidek ti anyaman apamuspusan. Tapno matagikwang. Kayat na nga tamot. Anya kumatilaban ni Alice kanyak. Napintasak. Ngam iso, 5 admatan. Kadorman tulakit din ni Carlo no makita na. Ay, kaasimot. Unay lakot tigasgasat na pimanan aya. Dayjay ti kunada a disgrasya iti unag ti balay. Unag ngagpayso ti balay. Madisgrasya pa'y. Nanang, mapayakas to'y tinagbanaga. Agyaman tayo laangan ta si bibiyag ka, anak ko. Awanin ti serbi ti biyag ko. Kabutang dagdag iti tao. Adda kami kanitatang mo amang ipatpatagkan ka, Alice. Sigurado langkit di. Adi na kun kayat ni Carlo. Anyang arod ngay anak ko. Awan ti mabalin tayo no kastaman bilang ti mapasamak. Daksang gasatak nanang. Ay ayatag ni Carlo. Ngam kastoy kumatan. Basta awatom latan dagiti pasamak anak ko. Awanin ti maaramidan tayo. Maladingita nag-unay, nanang. Saan ka unay ng agladingit? Agpaimbag ka, tapos makaawid tan. Papa na, Manang Rona. Inakman mo ti di ospital? Inakman mo't pasyaran ni Alice? Ay na, adda na kaibaga, akabut-butang kano ti itsura na, kasla al-alya kano. Kastangarod ka no. Di na kano kaya ti makisarita iti ura asino. Kasano ang makisarita, kat kabut-butang mat kano ti itsura na. Kasi mo't. Di na kano kaya ti sumango. Ni kano nanang na ti makisarita, no adda tao amang bisita kan kwa na. Anya pa ngay tinamnamaam no napuuran ti rupa ti tao. Talaga nga grup-rupa nga alien. Ah, sobra ka mo't. Apay nga ilyin pa'y timbaga? Saan kit din? Awan kaing ingas na atao. O, di alien. Mabalinta ka nun ti agawid anak ko. Dahil ti imbaga ti doktor. Diyak kaya tagpakita ka dagiti tao, nanang. Mangala kayo iti pagabong ko analawa abandana. Wano naingpis sa tela. Uwan anak, ang mapanak pa iji billing section. Inakpay amuan, numano ti babayadan tayo. Ay, sapay awan kwarta tayo. Kasanunod akal ti babayadan tayo, nanang. Lakit di, Alice. Sapay impilit ni Norma nga iso ti gumatang iti inreseta ti doktor nga agas mo. Nakababain pa ikit din kanina na Norma. Wan nga rod anak, ngamday tangamin ka no ti bilin ni Carlo. Mabainak pa yan kadakwada nga agina. Sige nanang, inkay amuan numano ti babayadan tayo. Adda kamot dito yung warti ward, Maya. Nagapuak iti billing section. Mabalin ka nung aminan ni Alice ti agawid. Mano ka diti babayadan na. Nagbasit inadiskitar ko. Nairanamot nga awan kwarta ti nagpatulungak. Basta awak nga rod.
Tanabayadan mo tan tibil tayo. Sino tinangbayad? Kunada mo't ani Norma ka no tinangbayad. Ni Norma. San ka di nga imbagam nga isuman ng tigimatang iti agas ni Alice? Wala kay. Iti kasto'y ama paspasamak. Di ka kadipay makonsensya. Ay, makariknak nga rudan iti bain. Maamiris mo mo't siguro itan. Ama di iti mang tagtagibasit iti tao. Nabalito kan gayam ti panagpuspuso dagiti tinagtagibasit ko. Isong arod, adi mon ulitin ti kasjay nga aramid mo. Ngam ni Alice nga anak ta. Kaasimay. Sigurado asaanin nga ikalaysan ni Carlo. Kataawatan tayo latan ano kasta ti mapasamak. Maawatan tayo no agsanod iti tulagan da. Saan ka no arumrumwar ni Alice iti silid na? Kaasimat. Apay akas lang maragsakan ka. Saan mo't? Nagasgasa taklaan ngam iso. Ay, kita man lata tigasat. Sapay nagtulagan dan sa kanong agkalaysada ito na agbakasyon ni Carlo. Kaya't naasawan, asaan nga isuda ti agkagasat. Da kami tinaisangrat para iti tunggal maysa. Ay na, saan ka amang namnama? Amang ano mapaay ka? Apay ko maamapaayak. Saan ko nga ipalubos? Nalipatam samot tan. Ngain na po ito pa nga isakmul mo. Mabalin amatin nagpay. Ni Alice tinakapasamakan na dayta. Kasla na tipay, ngam siyak ti makasipaw. Rumwar kamot aalis. Adakal at tamot dito silid mo. Diyak kayat nanang. Dito yaklatan kwarto. Diyak kayat amang gaganti pa ng katawa ti tao kanyak no makita na. Saan ka ngamin nga agpanunot iti kasta? Kan saan mo unay nga ay ayon tabagin? Anya pa'y lati serbiti biyag ko. Namon siguro ni Carlo tinapasamak iti rupak. Di na ko nawawagan. Saan ka kumaunay amaladingitan? Tay kunakon, awatem tinapasamak. Tapno malaganan basit ti saem amarikrik-nam. Sana pulo sa mapunas ti saem amarikrik-nak nanang. Nangruna numalagip ko ni Carlo. Nangruna gat din ako nawawagan. Anya ayat ti aramidek anak ko. Tapno maup-up ti saem amarikrik-nam. Mabalin tayo kano ti agbakasyon, bro. Ang saan tayo anadanon ti rumbang apanagbakasyon tayo, bro? Mabalin tayo kano ti agsubli a masapsapa, bro. Naisapsapa lang ti panagbakasyon. Gapo ka di iti na-i-deliver tayo, a gasolina? Wan, bro. Ay na, sorpresaan ta dagiti kabalay ta. Naikan tayo iti nasapsapa a bakasyon. Tanapartak tayo a nag-deliver. Inton makawit ta, anya ti kayat mo. Ninong ka iti kasar ko, wano? Abay. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas a napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurada para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas a napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Un bro, sorpresaan ta dagiti kabalay ta. Naikan tayo iti nasapsapa a bakasyon, tanapartak tayo a nag-deliver.
Inton makawid ta, anyat kayat mo. Ninong kay ti kasar ko, wano abay. Ikalay sam ka di, uray na uram ti ropa na. Uray na uram ti ropa na, tasaan mo't na uram ti puso na. Ah, bilibak kan ka bro. Saan aninong? Awagan naktulaki di itininaw. Ay, Si kang Rodon ati bisman ko. ay may mayat pay. Sa anak ngaglang lang alakay, tapno pagbalinin nak aninaw. Nagdakkel timpatakder ni Nana Norma abalayda. Wen nga rod, nagbiit amalpas taado ti trabahador da. Daytan san ti kadakkelan abalay ditoy? May saak to nga agnaed ijay abalay. Kasano ko mga agnaed ka ijay? Nalipatam samet nga agasawa kamin to kin ni Carlo. Ay sus, di mo pala masigurado dayta. Amanga no di mo pa'y mabaddekan ti agdan nga agturong iti maikadwa akad sa aran dayjay abalay. No kayat mo, alaan kanto apara dalos iti dayjay abalay. Ay, nagsao ti agtagtagainop anakarieng. Ay naman ang Rona, awan bayad ti agarapaap. Isu alibre ti agarapaap. Madanagan iti kasasaad ti anak talakay. Saan lang arudon arumrumwar? Saan pa'y unay amangmangan? Sangit asangit. Kas jay lang din tinapasamak na. Di pa'y awagan ni Carlo. Saan tayo ang mapabasol ni Carlo? Pagyamanan tayo laangan, tatinulungan na pa'y kadagiti babayadan kan agas iti ospital. Kanayon mo akasarita ijay silid na. Andingayam. Kastamot ti araramidag. Barang iti panaglabas ti panawain, ket maawat na tinapasamak kan kuana. Sapay la kumaa. Kasla malunag ti kaunggak no makitkitak ti kinaliday ti anak ta. No apay nga iti pay rupa ken ulo na. Kasano kitkitaan na nga rod no paggapuan di agatgas. Idi kwan, biglamutan anang ipugso iti apo iti itangki ti LPG. Sinalbag day taadaan na tangkay. Delikado gayam. San kayo nagumatgatang iti tangkay? Andatan dito'y Manila, bro. Apay kasla da birbiro ka. Kita man no dapay diti ti sigod agayem ko, doktor. Ha? Apay, adda sakit mo? Tabiro kam dayji a doktor? Sigamat bro. Apay masakit lang ti agsapol iti doktor. Ah? Ay, wala niya. Sige nga rod, bro. Agsinatapay dito'y, taadamat biro kag. Agkita tanto ijay ili. Tagsublita kat nga rod ijay barangay tayo. Awagan kan nga rod ha. Isagana kong ti panagkalay sa amin. Wun, bro. Umayak tulat tayo ijay balayaw. O sige, namnamak day ta ha. Adalugan ang nagsardag iti bataw. Ay, lukatak man titawa, tatanawag. Adumat akarton tiyul ulog ti lalaki iti jep. Nakatalikod jamay isa. Sino nga taday jay? Timalyawan ti lalaki. Nanang, adakon! Sika kadingag paisaw anak. Ay na, apay adi mo imbagbaga. Talaga jak imbaga nanang. Kaya't kayong warad asorpresaan. Ay na, si kakit dimot anak. Naglaing ka amang sorpresa. Anya na kita nakakartaon. Agdudo man nanang. Ay, saan ka di ngayon imay ni Alice dito'y balay? Manipod na aksidente. Saanan arumrumwar ija balay da. Kanayon kano nga agsangsangit. Siyak timang punas itilwana nanang. Maibagam kadipay dayta, inton makitam ti kasasaad na anak. Urayan niya pa iti kasasad na. Awan makalapad iti panagayat ko kankwa na, nanang. Amangan no kastalaang ti maibagam, tadi mo pa'y nakita ti itsura na anak kaw. Anya nga tatiin labas ti lalaki ang nakakarton. Impandamot ijay balay da Alice. Awan ka di ti indagasdakan ka? Adamot may nga indagas da ijay balay. Anya ti linaon ti karton. Ken asino tinaggapuan na.
Nagapo ka ni Carlo. Impatulod na timapan ka ni Alice. Sumaruno ka no ni Carlo. Api nga awan indagas da kanya. Ang masigurado ka makigtot ni Carlo ang makakita iti itsura ni Alice. Orayan tayo ati sumaruno ang mapasamak. Manang Rona, anya ka ditilinaon ti karton ako ng mga indagas da kan ka. Panay stateside mat at chocolate. Dilata, kan sabon. At dapay kapi akong nagdumapay. Amangan no siyak ti kaudyan ang maikan. Amangan no umay dito'y balay ni Carlo. Ay, nag-feeling kamot at talaga. Anya ka di da ito'y nakakartaw ni tirabaw ti lamisaan. Impawit sa kano ni Carlo. Ada nang itulod aka aruba. Anya nga itilinaon na. Kinita ka din ni Alice. Kunak nga rod akitaan na itay. Nga madamdaman ko na namot. Saan mo ta magagara namang kita? Alice! Rumwar ka dito sa lid mo, anak. Ingka man kita, inuan niya tilinaon da ito'y karton. Kitaan yun, atatang. Makaamo ka yun. Lukatan yun, anya tilinaon da ita karton. Saan ka di akasta, anak? Awan pa'y gaganay gayam. Kasla kaguram matan tilubong no kasta. Nanang, agsagana ka. Inta makisarita kadag iti dadakkel ni Alice. Usto ka di tinangag ka, anak ka. Mapanta makisarita kada kakakanor. Wen, masapol amaya por ati panagkalay sami. Sakbay ama ibusti na iti da bakasyon ko. Agpanunot ka pa'y analaing anak. Amangan no agbabawi ka, inton makita am ti itsura na kunak manang. Apay ko mga agbabawi ak nanang. Ididakda kayo dito eh. Di na kayo binaybayan. Isong eta, saan kumot abaybayan? At da remedyo ti amin. Anya di kayat mo asawan. Diyak maawatan. Maawatan yun to inton makadanon tayo iti balayda, nanang. Ay na, maburbur-tsa anak ka anak ko. Mal, intaman laangan. Umay kami man dito'y balayaw, kakakanar. Norma, kaduam ta anak mo? Agmano ak man, nana. Ayan ka din ni Alice. Ada iji silid na. Di na kaya ti rumwar. Ay, agsasarita tayo kung makadakakakanor lumabalain. Ay, apay ko maasaan ang mabalingay. Ala, umunod kayo, taayabak ida. Pagyaman kami, nana. Kaya't ko makita ni Alice. Sige, taayabak barok. Maala, agtugaw kayo pa'y. Agyaman kami manen. Anak, lukatamtiri daw ti kwartom. Kadwak dito'y ni Carlo. Diyak kayat nanang. Masiguradok akabutan nak ni Carlo nung makita na. Saan, sweetheart? Awan makalapad iti kan narita. Di mo't nagtulag tangag kalay sa nagbakasyonak. Idi dayta. Idi saan pa'y anang uram ti rupa kan ulo. Tapno di mo ay ayan ti kasasad mo. Adan nakasarita ka, doktor. May sa a plastic surgeon. Isubli na tinapuran arupam. Naaramid mo ti kasta. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Ay ayatan ka. Ket awan makalapad iti dayta panagayat. Pudno ka di ti bagbagam, Carlo. Wen, ket itamot lang. Agpamanila tayo kadananang mo. Taipan ka iti kinatulag ko, doktor. Agdinamag nga impan kano dananamaya kan Carlo ni Alice iti Manila. Taapay ka no. Anya ti panggap dayjay a Carlo ken ni Alice. Mapan na kano ipa-plastic surgery. Ipatarimaan na ti rupa dayjay nga Alice. Wen na yan anagsin aw apanagayat dayta. Oray na dadaal ti rupa ni Alice. Awan lapad ti panagayat ti tunggal may sa kadakwada. Ay, anyan. Naggasatan dayjay nga Alice. Napuuran lang arudon. Kastansa tinasingpet a tao. Saan abaybay anti Diyos. Nabaybay anak ka di. Takanayon amadi ti adda iti panunot ko. Padasam man adalusan ti madi akapanunutam.
Tapno lumawag mo ti masakbayam. Tubang sa nga agpaiso ti madi nga aramid ko. Tapno magunod ko ti tartari gagayak ikibiyang. Si kamat ti masabat ko, Norma. Ay, agbaligi nga ta ti operasyon na maisayang kat kini Alice. Ay, sapay ko maa. Ay, apay no, abalayanan ti awag ta iti tunggal mahisa. No, maikarilakit da tao, abalayan di larga. Ay, unay ka tamay ka rin. Agpapada tayo mat a tao. Awab mat tinagsapato sa nayanak. Ay, dayawak tinabalito ka na panagpuspuso yung agina, abalayan. Da kayaw tinangsilaw itinakulaapan na panunot ko. Pagkunaan ba't ada kami tinangsilaw? Tasigaw nga datang tangig ko. Nauray sa anak matabaknang. Hanggang saan nga agnanayon ti kasasaad ti may sa atao. Saan tayo nga igam ti masakbayan tayo? Mamati ka kaday at tao ti mang panday iti masakbayan na. Agpaysuday ta abalayan. Masapul apakuyugan iti gagayt ken anos. Kan, masapul mat nga ikamang kanyapo Diyos ti amen. Tapno salwadan na tayo. Carlo, itansamot ti imbaga ti doktor a panangikat da iti benda ti rupa ni Alice. Uwan ka no, nana. Ngam imbaga ti doktor anakaro ka no tinauram. Mga nusa na maisublit tikas iti sigod. Kasta aya, ang kunam mata nangala da iti kudil iti taddo maapas at ti bagina. Uwan, nana. Ket isumatin takop da iti rupa na. No kasta. Magano, malasin tukit di ti takop ti rupa ti anak ko. Saan to amadlaw? Nga datakop na, nana. Kasta aya barok. Kumusta kayon di tabakait? Kumusta ti operasyon ni Alice? Urayan mi nga rod a maikat ti benda ti rupa ken ulo na lakay. Ay, addamanen benda na akas idinauram. Tatin ako panda ti rupa na iti kudil na matlaeng. Kat nalaing ka no ti doktor. Amo na ti araramidan na lakay. Ay, sapay la ko mga raw ta nabaligay ti operasyon na. Sweetheart, baligi ti operasyon mo. Ket ipagnatan ti papeles tatagkalay satan. Agyaman ako na ikan ka, sweetheart. Ikarihig, pagserbian ka asipupuso. Agyaman ak, sweetheart. Ket kasta akmat ka. Agawid tayon, tay sagana tayon ti panagkalay sata. Sige. Inalagayam kanyak ni Nanang Norma, dagiti nagnagan, dagiti agbalin nga abay. Kan sponsors, sakbayan na uram ti rupa. Isungurod ti impalak, tanagpaarami dak iti sampel. Kitaam. Nagmayatan nga invitation card. Ladawan ta dayta. Ang awan lang, tinailanad apet siya. Siganton ati mangilanad iti pitsa, sweetheart. Sige. Ayaten ka unay, Carlo. I love you. Kastakmat kan ka. I love you, Alice. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta o itaalawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Kinapudno Ken Biag.
Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 11, versikulo 20. Kagura ti apo dagiti dakas, ngam kaay-ayo na dagiti agaramid iti nasayaat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biang. O anya, nakaplano kayo ka din no sa dino ti pag-field tripan tayo ita summer? Si kala ko man ti agdesisyon, ma'am. Kalkalpas ti meeting mi kadag iti big boss. Iso mabalin akon makiistorya kada kayo. Nasayaat man no kasta, ma'am. Ti suggestion ko, ma'am, beach ti mayat apapanan tayo. O anya, Giselle, mayat kay ti day tasing-asing ni May? Ay katwan isagana akong tibating sud ko no kasta. Ayan nga tanti kapik nga impatimplak ka ni Ernie. Nagpatimpla kayo kan kuana, ma'am? Low IQ day ta abaro nga office mate tayo, ma'am. Apay ang naawat dito kat nagaduma ti applicants. Damagan nyo kadag iti big boss no apay. Ayaban nyo lang nga janitress tayo abakat, ma'am. Tama pa na i-follow up di kapeyo ka ni Erning. O sige. Linda, umay ka man dito Apay ka di, ma'am. Ingkamad damagan ka ni Erning, no ayan ti pinatimplak kape. Itay pa lang urayak Ay, one, ma'am. Ay na, ma'am. Saan ang naawatan ni Erning di instruction mo? Ay na, Erneng. Ayan ka no jay kape ngay patpatimplakan ka ni Madam Wilma. Aywan, nalipatak mo ten. Adang amin impaaramid kanyak ni sir. Agung nga amumata na talaga na istrikto day jay madam. Kasta ka di. Mabit lang, tagtimplaak. Saanan? Syakon. Ituloy mo day tay papaaramid kan ka ni sir. Agyaman Nana Linda. Masapul ngamin, alapasik ti panang program ko iti computer ni sir. Adtuyan ti kape, madam. Ne, apay asikamot tan tinangiyog iti daytoy. Ayan day jay nga Erning. Adda ka do papaaramid ni sir kan kuana. Ti kunamkit di. Talaga saan ang makaaw-awat day jay atao. Ay, pasensyaan nyo kuman, madam. Kabarbaro pa'y nga main. Di nakman surwan si ka, Linda. O, sige. Iparabaw mo day takapek di talamisaan. Tamapan kan iti trabahom. Wan, madam. Oh, Giselle, nalpas kon ana budget di magastos si field trip tayo. Nice no kasta. Apay, sumurot pa lang day nga Erning. Saanan? Isupay akaraman iti gastos. Saan tayo nga iraman? Total, kabarbaro na pa'y matlaan dito Katuan, apay ko mga min asumurot. Kan may sa, jak kayat day jay akadwa. Nakarakaron ajak kayat akadwa. Awan ti mayat makikadwa kinkwana. Kasano, weird mo't ngamin. Nana Linda, kaano jay kunada field trip tayo? Inton umay abulan. Sumurot ka kadimat? Ay, kayat ko ti sumurot. Ang saan samot nga amin kat mapan. Apay ngay? Agbati kan sa kanaw. Apay ngay? Kunak ano sinaludsud na kano agbati ka. Saan dakto pa'y akasarsarita? Kasta ka day? Sa dakla kasarita, no adda pangibaunan da kanyak. Ay, unay dagito'y akakaduan aya. Sa anak mo't ababaunan dito Nana Linda. Ambok, Erneng. Diyak pa'y kumakayat ti agtrabaho. Tagadalak pa'y. Ngam, masakit ngamin ni nanang ko. Isu ang masapol ng agtrabaho ak. Asino ay tinanang mau? Pasita tinagan na, Nana. Katno da gayam ko, ide ngagnagad iti pasita. Ay, isudyagayim mo, Nana. Kanayon na ka nga istoryaan. Anasingad kayo nga agayam, idi babalasan kayo pa'y. No kasta, sika ti anak na? Kita madlangan niya.
Umay kuntuman bisitaan ni Nanang Mau. Pasita, malagip nakpay ka day. Ay! Apay ko maamalipatan ka, Linda. Anak mo gayam ni Irneng. Wen, kunaken ko ana. Ngayam amu na tibaginaken ka. Taagam amu ta, nga mabain ka numod. Managbabay nga agpaiso ti anak mo. Talaga ama nagbabain. Ang bright jay anak ko. Iso nga ron nga isutiin na lada nga ang trabaho ta talaga na laeng. Pakikit-kita man kit de. Takas la idadaduma de iyo opisina yaw. Huwin nga ron, nadlaw kumatday ta. Kunak nga rod ken ko ana nga agan anos. Taday ta ti umuna trabaho na. Masakit ka no? Kunamot tay doktor, akumplet waklaang jay agas ken therapy ka mayatan. Ay nasaya at ano kasta. Nasaya at na ni Erning amang tulong kan ka. Wen, tanabayag mutin anabalo ak. Isumat ti istorya ni Erneng. Ala, tay timplaan ka man nga rod iti kapay. Kabayatan ti panagis istoryata. Uy, naladaw ka, Mark. Kasano, nag-traffic. Ung tanda ta ni Ma'am Wilma. Wen na rod. Naladaw tamanin idikalman. Wen nga rod Kasano, saan anak onje alarm clock ko? Hey, jak nakaringa na sapa. Siya, talaga ngamin at traffic. Ni Erning, nasapan sama ta sumangsangpot. Kanayon mo't anasapa sumangsangpot day jay. Ay, pasip-sip lang ang kadagiti boss. True. Erneng, usto pa day ta pa nagtrabaho. Mangantapay. Ha? Jak na puutan ti oras Panangan gaya man. Di mo pa'y masago na taliyawon day tapagurasan. Umay ka, tamagantan. Ha? Kunak man no ijay kantin ti pangpanganam. Saan? Agbalbalo nak. Kayat ko agsango taamangan tapno at nakandwak. Ha? Saan ka makigidgiddan amangan kadagiti katrabahuan ta? Nagsusosyal na kita. Di ta darwa ramang magaan. Kasta ka din, nana? Umay kan, intan ijay kusina, tamangantan. Kumusta ijay trabaho man ako? Mayat, nanang. Nalakalaang ti trabaho. Maanusam ka de dagiti kakaduham. Jak ida maanusan, nanang. Ay, kaasi kamutan ako. Araramidak lata ti trabaho. Nila ang nanalinda tinaanos kanyak, nanang. Imbilin ka ngamin ken kuana. Isula ang tigayam ko ijay trabaho, nanang. Giselle, kita am day ti listahan dagiti maki-field trip. Amangan mo't no awan nagan ko dita, ha? Anya nga awan, kat si kapay ti number 1. Aywan, kat sika ti number 2. Ay, damagam man ka ni Nana Linda no kayat na ti sumurot. Damagam, madalang mo dita abay mo aglinlinis. Sige. Nana Linda, sumurot ka ka di ijay field trip tayo? Ay, uray sa anda kon nga iraman. Basta isurot yun ni Erneng. Ni Erning? Ay, uray awan ag field trip no isurot mi day tatao. Kan saan akayat ni Erning ti sumurot? Apay ko maasan yung nga isurot. Ka-office mate tayo, mat. Ay, saan nyo nga ipapilit, nana? Ay, saan kayo kumaamangi dumduma iti kakadwayaw? Piliyan niyo ko mga agaramen, iti nasaya at iti padayo at tao. Awan matibasol ni Erneng kada kayaw. Naawat yu ka din, dagiti memo yo? Apa niya akas jay, ma'am? Amukon, nagipulong day nga Erning. Iso nga adda memo mi. Kasta nga ta. Nalaing at talagang agpasip-sip da nga Erning. Makita na. Kwa, saan nyo ko maapabasulan ni Erning? Tasigod mo't nga amuyo, abawal ti maladaw. Naminsan lang ang naladawak, ngam adan memo. Oray siyak mo't Ma'am, tulungan da kami mo't
Ay, awan ti maaramidak. At dapay nangat-ngatong ngam iti siyak. Kat iso dati ng memo kada kayo. Makita day nga Erning. Hoy, Erning, agsarita taman? Ha? Adda ka di basol ko? Talagang adda? Awan mo ti amo ka basol ko. Anya nga awan? Naglaing ka nga agpasipsipan niya. Ha? Awan amok iti dayta nga ibagbagam. Sikat ka gipulpulong amaladla daw kami ka ni May. Iti uray ka ano man, jak maaramid dayta. Pasensya ka na. Ngamnas ka na mapana ko iti trabaho ka. Sip-sip! Nanalinda, karaman ang tinagan ko kadag iti sumurot ang makifield trip. Ay, nasaya at mat, no binaliwan da jelistaan kat inraman da kan. Kinasaritam ka di ida, nana? Ay, una, saan mabalay ngay bati da ka? Agyamanakan ka nana? Saan bali mabati ako? Sa anak mo't nga interesado amapan. Basta sika, ti sumurot. Giselle, ano ti pagtutungtungan da ijay? Aywan. Mapantaman mo't makiistorya. Ang mga no makita na tadag iti boss. Oh, umay dito ayanta ni Ma'am Wilma. Kasla ang tanapatag na ibagana ah. Ma'am? Anya ti pagsasaritaan da? Ay na, amangan no saan kayo amamati iti ibagak. Anya day ta, ma'am. Ay na, kasta launay ti panangidayaw dagiti boss iti trabaho ni Erning. Anya? Anya laang mat iti trabaho na day lalaki dito eh. Nasapa lang mat asumsumrak? Apay ko mga agbilib da kankwana? Ay na, nasapa asumsumrak. Aramidan na anaimbag ti trabaho na. Panag ko na. Mabiit ti pan naka-promote day dya tao. Anya? Kasano kami ngay ka ni Giselle? Mano atawon min nga da dito eh. No addaman rumbang ama i-promote, da kami day tamam. Da kami ka ni May. Erneng, anak ko. Enjoy yung day ti umuna a field trip akadam dagiti office mate mo. Una nang. Sapay ko tababaen iti day to eh. Kat-ad-adda am-am-am mo da kadagiti office mate mo. Sayang laeng. Tasan asumurot ni Nana Linda. Aw-awiran na kanungamin di apo ko na. Kan maysa, mas kay kayat nan ti agyan laeng iti balay. Ngam ti mapan maki-field trip. In fairness, nagagatmat gayam ni Erning. Agbilib ka manin kankwanan. Naginaw laang? Nagagutan? Di mo ka di mo, akabayatang aglanglangoy tayo. Ni Erning tinangisagsagana kadagiti makmakan. Kunak ano si ka? Ay, saan asyak? Ni Erning. Nalaing mo't gayam nga aglutoan niya. Imbaga mo. Iso akay kayat dagiti boss ang makadwa. Ayan na ngay. Iti ayan dagiti boss. Kasta ka di? Ma'am, siya kung ti agasikaso dito yung kusina. Ne, kunak man no kadwam dagiti boss. Imayak, tamok akasapulan ti kadwa dito yung kusina. Imbag man, tanapanunot mo dayta. Dagiti ngamin daddo mga office mates tayo. Nabartak dan. Un nga ron, ma'am. Imbag lakit din dada ka, Erning. Dakkel, ti maitulong mo. Giselle, May, ada ipadamag ko kada kayo. Kat kayat ko adeng gandak anaimbag. Anya day ta, ma'am? Kanayon na kami mo't akigkigtutan, ma? Tapno amuyo, na ipromoten ni Erning. Ison ti boss yo. Ha? Ha? Agang angaw ka di, ma'am? Sana mabalin ang mapasamak dayta. Dayta ti kinapudno. Nakita da ngamin ti kinasaot na, ti kinagagot na nga agtrabaho. Kasano daytan, Giselle? Kat aklonan tan nga iso ti boss ta. Ay na, uray siyak, kat bilibak iti kinasayaat ni Erning. Napakumba ba kan nasingpet nga empleyado? No kasta,
Saran, ti iyawag takan kwa na. Ay, awanin di arapaap ko a promotion. Na ito diti sa bali. Ala, adan tumutla sa bali ang gundaway. Kanon tupay. Katuladon taan ni Erning. Saan amaladla daw? Naanos, kan talaga ang nagagat nga agtrabaho. Na-istrikto nga ta, boss. Nasingpot mat. Barang ano saan na ta nga istriktuan. Sige panawan kayon ditoy. Good luck, iti baro a boss yo. Ay, May, agtrabaho ta na nasayaan. Wala, tanyaman nga oras. Umay natakit kitaon dito ni Sir Erning. Irwamtan nga awagan ta iti sir. Katuan kasta talaga. Agaramid ka iti nasaya at tapnag sublintumat kan ka a bendisyon. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 28, versikulo 8. No bumaknang ka, babaan, iti panagpaanak mo, iti pirak. Ken pananggundaway mo kadagiti tao, maitad to ti kinabaknang mo iti tao anaasi, kadagiti na panglaw. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Manang Carla, kasapulak ti kwarta. Adda iti ospital ti anak ko. Amom ka di ti patakarak nga agpautang, Carlito. Ada anak na no siyak ti agpautang. Amok, manang. Ngam kapilitan nga umutangak. Tadda iti ospital ti anak ko. Ala, agperma ka nga rod. Agaramid ta iti listaan. Binigat ka nga umay singiran. Iti kasta, saan kanto amarigatan nga agbayad? Nalawag? Uwan, manang. Mano ti utangem? 5,000 kumamanang. Agbalin a 6,000 ti bayadam. Katapno saan ka amarigatan? Umay kasingiran iti 300 iti inaldaw. Kat iti lasod ti 20 nga aldaw, nabayadam ton ti utang mo. Nalawag ka di? Kapilitan amanang. Tawan mo't sa bali a pagutangan. Apay dagito'y nagado nga appliances dito'y arubayan, Carla. Appliances dagiti nagtitiwod nga agbayad, tatang. Ay na anak, unay kameten, agrigrigat dalang arudan, ad-adda umpay aparigatan ida. Tatang, jak pilpilitan ida nga umutang. Isu dati mang pilpilit kanyak. Isu kapilitan apautangak ida. No adda ipautang mo. Ipautang mulatan, asan anasken apaanakam. Isu nga ron ti business ko, tatang. Amuyo, ti kayat asawan ti business. Nagado dita mabalin a pagkwartaan na sa balay. Daytoy nga ron ti kayat ko, tatang. Nalaklaka daytoy a pagkwartaan. Ang mado ti marigrigatan, gapu iti kasta business mo. Ngam adulat tamo ti matulungak, tatang. Carlito, umay konsingiran ti hulog mo itangal daw. Pasensyakan, manang Carla. Talagang awan na diskitarak itangal daw. Jakmat nagsardang agbirok iti pakipurdiyaak. Ngam, talagang awan timang purdiya kanyak. Manupay laang nga aldaw tinatinagam, ngam awanan pagtinag mo. Manang, awan mo't maaramidak. Sige, palabasat da ito nga aldaw. Ngam naskan a 600 ton ti ihulog mo inton bigat. Agsapol ka iti panghulog mo. Ay, sige, manang Carla. Tai karigatak ti agdiskitar manan intun bigat. Idi pa'y kalman nga agberbiro ka iti pakipurdiyaam, Carlito.
Apay aya, kasla kasapulan kalauna iti kwarta. Adda ngamin utang ko ahulugan. Kat agungot ni Manang Carla, no sa anak manan ang makahulog itangal daw. Apay mat ngamin nga imutang kakankwana Kasapulan nga rod, tana ospital ti anak ko. Ay, day takot tirigat na ita. Ay, padasam ti mapan kini Madam Vivian. Ang mga noad da kayat na nga ipaaramid kan ka. Imbag day jay tanaasi kadagiti marigrigat. Kasta ka di, Olivia. Kasla strict tumot ngamin. Kan kasla kababain ti umasidag kan kwa na. Kasla istrikto laeng. Ngam na singput day jay. Iso apadasam kit diti umasidag kan kwa na. Anya ti masapul mo, Carlito? Madam, mabain ako mga umasidag kada kayo. Ngam talaga akasapulak ti kwarta. Ang mga nuad da kayat yung ipatrabaho kanyak. Taisupay ti tangdan ko pagbayad ko iti hulugan nga inutang ko. Apay ngamin akay kayat yu ti umutang iti hulugan. Napilitan ak, madam. Taadda ngamin iti ospital ti anak ko. Ala, sumurot ka kanyak. Taadda pagaikak kan ka. Ay na, agyaman ak, madam. Sigurado ngamin nga agungat ni Manang Carla. Nujak makabayad itangal daw. Mano ka diti ka sa pulam. Tapno mabayadam ti hulog mo itangal daw. 600, madam. 600 nga rod ti ited ko atangdan mo. Ay na, agyaman ak unay, madam. Adda nga rod ka ninyo ita? Kat ibayad mo mat tinasapulam. Adda pa'y matbagas mi, madam. Ayos day jayan. Agsida kamilatan iti asin wanosoy. Ay, anya lakit din aki nakakaasi yun no kasta. Nala, mapan kaagnateng kadagiti impamulak anat nateng, ta isupay asidaan nyo. Ay na, agyaman ak unay, madam. Talaga nasingpot kayo gayam. Kan uray umay ka manen inton bigat. Taado ti mabalin ko nga ipatrabaho kan ka. Kabaalam mo ti agarado. Saan ka di? Uray anya at trabaho iti talon, madam. Kabala ka. Imbag man, tada paghulog mo ita. Adda na asi kanyak, Manang Carla. Anya ti kayat mo asawan. Adda nang tadkan ka iti kwarta. Adda nang tad iti trabaho, Manang. Nasaya at mo't nga rod. Tano saan ka makabayad? Ipabagkat kon ti TV yo. Ha? Kasta ka di ti aramidem kadagiti saan ang makabaybayad, Manang? Ay katun sakon to ila ko dagiti appliances da. Tapno agsubli ti kwarta nga inutang da. Andi, pautangan dak man pa, ita saan pa yan nakapawit nila kay ko. Delay ka no ti sweldo da. Bayadak matlang adagos, apaman ang makapawit. Awan problema iti dayta kaanakan. Basta amo mati style ko nga agpautang. Adda anak na. Ni auntie mo't, kasla sandak akaanakan? Saan yun apaanakan? Tay sublik matlang adagos. Ay, sana mabalin Ella. Maturog ti kwartak no ipautang ko nga awan anak na. Anyamot ni auntie. Nagbasit lang arudan ti sweldo nila kay ko. Maasi kayo mat kanyak auntie. Negosyo daytoy Ella. Saan mabalin aga puta kabagyan kakatawanan anak ti utangam? Baliktad mat. Imbes ada kayo akabagyan ti mang tulong kanyak iti negosyo. Saan mat? Tada kayo pa'y kit den ti mang lugi. Nukas na, saan mo nga intuloy ti umutang kini Antim? Saan na mana? Paanakan naman. Nagbastit lang arudan ti sweldo nila kay ko. Kakaasi ka mangyan anay. Kasano ngay nga rod itan? Anusan min nga orayan ti sweldo nila kay ko. Agsida kami latan iti asin. Mapankalatan iti ayan ni Madam Vivian. Saan nga agpapautang dayjay? Ngumkit di, ikan na ka iti trabahom sana katangdanan. Kasta ka di manang? Ay, sige man nga rod. Padasak man ti mapan. Ay katwan tapno addamot igatang yu iti sidaan nyo. Saan kat nga agsida kayo iti asin? No kasta, kasapulam mati kwarta?
Ay, wen ko Madam Vivian. Sa anak nga agpapautang. Nga mabalin ka nga agtrabaho. Tapno at datangdan mo. Ada ka di trabaho amay tadyo kanyak, madam? Ado ati mabalin ko nga ipatrabaho. Mabalin mo ti agmula iti araradwen ni Carlito. Alaman nga rod, madam? Mabalin mo pa iti agawis iti kadwam nga agkasapulan iti trabaho. Ado ti amok nga kasapulan iti trabaho, madam. Naala, mabalin nyo ti umasidag kanyak. Basta puwera utang, ta sa anak nga agpapautang. Ay, may mayatan asan kayo nga agpautang, madam. At dalaang agrigat kami. Aglalo no paanakan niyo. Imbag man, ta saan ka nagparigat a nagbayad, Carlito? Kunak no maipada ka kadagiti daddo mga imutang a nagtiwod nga agbayad. Kanayon ngamin nga da ipatrabaho ni Madam Vivian kanyak, manang Carla. Kasta ka di. Dandanikan makabayad. Ang mga nukayat mo ti agrinyo, mabalin ka man na pautangan. Ah, ay, saanan manang? Jack tumaulit umutang kan ka. Na, kaapay mo't anak ko nam ti kasta. Una, tanagrigat ti agbayad. Kunam mo't akanayon nga da ipatrabaho ni Vivian kan ka, di adda nga rod pangalaam iti bayad mo. Awan pang usarak iti utangak manan kan ka, manang. Napilitan akla ang idia, tagsakit nga rod ti anak ko. Kaslasaan kamat unayin arumrumwar, Carla. Kanayon matan nga da ka dito'y balayaw. Wen tawan mo't singirak, tatang. Apay, nakabayad da amin ayin. Wen tatang, awan mo't timayat nga umutang kanyakon. Ay kat awan siguro agkasapulan pa iti kwarta. Talaga nga awan siguro, tatang. Kat gapo daytoy ka ni Vivian. Tapay ni Vivian, agpapautang ka di mait. Saan, tatang? Anya nga rod ngay. Amin nga umasidagkan kwa nang agkasapulan iti kwarta, ikan na ida iti trabaho. Ay nagsaya atayin. Kasta ati tumulong iti pada ataaw, saan kat agundawayan ida. Ne, kasla ko na yumot aman ang gundawayak, tatang. Katun mait, idi pa'y asa anak apabawr iti aramidam, ngam natangken ti ulom. Gapu iti kinaman nagtulong yo, Madam Vivian. Nagadon dagiti trabahador yo. Imado nga agpaiso ti trabahador ko. Ngam, imado mati income ko. Pulos ajak pa'y nalugi. Tunggal agapit tayo kadagiti mulmula tayo, kat kanayon anapintas ti apit. Ken kanayon anangato ti presyo dagiti natang, Madam. Dayta nga ron ti pagyamyamanak. Kat sapay lakuma takanayon anapintas ti apit. Iti kasta, ad-ado kayo pa'y amatulungak. Masiguradok akanayon anapintas ti apit, Madam. Ngamin, napintas ti panagpuspuso yo. Agyaman na, Carlito. Tatang, kagduandak man ama pa ni Diyo ospital. Nay, apayay na nakaw. Kanayon nak ngamin nga agulaw. Kanayon matan nga awan ganas ko amangan. Ay, nasaysaya at nga agpaysong agpadoktor kan anak. Kaduandak nga rod tatang. Awan mo't ngamin exercise maw. Permitilok magmaon. Ay, wan nga rod tatang. Ala, agrubwat ka nga raw. Takadwaan ka ama pa nagpa-check up. Damag ko nga agsubli-subli ka ni Antim ija ospital. Ay, day tamat nga rod ti damag ko, manang. Sapay awan samot ti umut-utang kankwanan. Ay, awan na talaga Karma na siguro day jay. Isuangkas di tinagmambanagan na. Mapan mo matsarungkaran ni Antim ija ospital. Anya ko maaga po ngay. Idi siyak ti dumaw dawat ititulong kan kwa na. Pulo sa di na kasyan. Wen ngam Antim pay laang day jay. Apay anak ka umay kayo, apong? Pangaasim ka day, ela. Tasublatan nak amang bantay kini Antim ija ospital. Lakaya kon. Saan ka makapuyat?
Ala, bayan nyo apong, tasublatan kayo man. Di mo't nga minin umimimbag ni Antem. Ang mga nukurang laang iti kararag apong. Agkararag kumamot Dumawat iti pamakawan kadag iti nagbasbasulan na iti napalabas. Ay, kanayon ko abagbagaan. Ngam di mo't dumngag kanyak. Sa anak mo't kat paborit yar aramidan na. Uray siya apong. Imasidagakkan kwa na ide ta na diliti sweldo nila kay ko. Ngam kinunanakit di apaan na ti utangag. Awan kan uti ka baka bagyan. Ay, ita ka sa pulan na. Dagiti kabagyan na. Taag sakit kat nga ruday. Agyaman nak Ela, tay may naksinarungkaran. Nagpakpakaasi ngamin ni Apong asublatak mo't nga agbantay dito yung ospital. Tamarigatan kanung agpuyat. Maasyak mo kini Apong iso nga imayak. Pakawanan na kumaela. No addaman nagkamalyak iti napalabas. Ay, sana siyak ti pagkidawam iti pamakawan ante. Agkidaw ka iti pamakawan ti Diyos. Tapatsyak nga iso ti makatulong kan ka. Ela, Naglablabas kayo ngamin ante. Uray marigrigatan dagiti tao. Karkaruan nyo ida parigatan. Kitaan nyo ni Madam Bibian. Uray baknang dayjay ngamsan nga agpapautang iti kwarta panakan na. No diket ikan na iti trabaho dagiti agkasapulan iti kwarta. O kitain nyo ita. Nakaghatang manan iti nakalawlaw adagana. Iso nga adu manan ti kasapulan na at trabahador na. Kan saan aman ang gundaway. Agpasweldo iti husto. mabalin amadusdusa akitan kaanakan. Ngam ikarik nga agbalbaliw akon. Nulakit daging bagak. Agbiro kak iti trabaho ka na saysayaat. Kinapudno na. Diyak namin kayat ti agbanog. Iso ajay pangbiitan ti kayat ko apagkwartaan. Agbalbaliw kayon ante. Iti kasta. Pumintas mo ti kasasaad yu iti biyag. Akas ka ni Madam Bibian. Ti managtulong. Ad-ad dapay asumangbay ti bendisyon kankwana. Ngam ti manang gundaway, saan to anasaya at ti pagbanagan na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Baglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.